Déjame hacerte una pregunta. ¿Qué estás haciendo hoy con la sabiduría que ya tienes? La sabiduría no siempre llega como una respuesta, muchas veces llega como una duda que te invita a pensar. Hay personas que buscan señales, pero no escuchan cuando el silencio les está enseñando. La verdadera sabiduría no grita, susurra al corazón que está dispuesto a aprender. Si hoy escuchas con humildad, mañana caminarás con claridad.